Emeraldi thutak lakkhawm kilohertz 2450 leh megahertz 1999 akipan hong kipuang Emeraldi thutak lakkhawm ahi. Thutak lakkhawm ngainatu tengteng na vek un chibai. Thutak lak tomte, police te'n a mi thau apan helpawl hi dan muanmoh mi thum man. Huihpi hat tak a nung ziakin police in mi nga man. Japan te'n zan a zin ding amau khut nung ahihdan puang. North Korea in nuclear a dangtakna lian tak nei. Truck khat leh Bolero khat kipel tuah. Sepaih khat amah leh amah kikap. Vuahpi leh huihpi ziakin inn li kisia. Pasal khat lungkham. Transport Department in order suah. Tun thutak lakkhawm a kim zaw in i ngai ta ding. Police te'n a mi thah dan uh akipan a helpawl hi dia muanmoh mi thum man ahi. Amau te'n a kipuan dan in helpawl hilou in a mi thah uh a neu apan a helpawl suak himhim hi dan in kigen ua. Tu police te'n tu ban spec ahihlouhleh sunglass dum ngeingei ta ding in warning pia ua. Amau leng ka bun ta ding uh chia kichiamna nei zaw in khahkhiak in om uhi. Zan in Arunachal Pradesh leh Himachal Pradesh khua kiang a Itanagar pam zek a huihpi hat tak a nung ziakin police te'n muanmoh mi nga New Delhi apat in va man khia ua, thudotna khauh tak mai nei uhi. Amau te'n a gen dan uh huihpi nung tungtang a nidang in kigolh kha sek mahleh uh, tutung a kigolhna bangmah neilou ua. Hiai bang a huihpi hat tak a nung pen mohpaihna sang pen in mohpaih ua, a kin thei lam a kigolh khate man khe ding in police te theisak bawk uhi. Muanhuai tak apat kiza dan in Sinzawl khua zin ding om pen Japan te'n amau khut nung ahihdan puang ua. Amau a genna ua Sinzawl khua mite'n vitamin chim kiningching tak a a supply kei uleh hiai sang a hat zaw zin ding dang pe zek lai ding ahihdan uh gen ua. Hiai thu toh kisai in Sinzawl khua hausa leh Japan khua hausa kihou lel uh. Thutak bangmah zak ta di hi nailou. North Korea te'n tulai in nuclear bawlna lam ah hahpan mahmah ua, nuclear chi tuamtuam, a neu leh a lian, a tui a dawn thoh theih di chi, a tang a nek thoh theih di chi tuamtuam bawl uhi. Amau a genna ua nuclear weapon a dangtakna lian tak ka nei ua, khua mipi teng in nuclear weapon in chi a ka neih ma uh bawl zom zel ding ka hi uh chi uhi. Hiai thu in khovel kimchih supatau mahmah hi. Zan in Tedim Road leh Tipaimukh Road junction a truck khat leh Bolero khat a tak a tai tuak fe fu lai. Accident bangmah omlou in kipel vut ua, a kim leh kiang a omte patausak man hial uhi. Kuamah in bangmah gen man kei mahleh uh driver tegel in bye bye kikhak man uh chih mi tam ute'n gen uhi. Bye bye! Sepaih khat amah leh amah kikap. Sepaih khat amah leh amah kikap ahi chih zak ahih toh kiton in, kintak in Emeraldi correspondent nungak Esther leh Muanmuang te'n a mun va delh pah uhi. Amau a va muhdan un sepaih pa pen thau a kikap hilou in, tetanus damdawi, midang a kap dem lou man in amah leh amah ana kikap hi dan in theikhia uhi. Amau hichibang a amah leh amah ana kikap nawnlou ding in leh, a poimoh leh kou hon kap thei, kou kap theih dan naran kap ta ding ka hi uh chi in theihsakna leng va bawl ngal uhi. Kal masa in huihpi leh vuahpi ziak a inn li kisiatna tungtang a police in naktak a suizui in, hiai toh kisai a kigolh khate tengteng khat leh maihlou a matkhiat uh hi ding in gen ua, a kituahpih gawtna piak hi ding in leng gen ngal uhi. Kanan veng sak lak a pasal khat mangmang tak a om muhkhiak ahi. Amah awlmoh huaisa in Emeraldi correspondent Joyful in va houpih a. Aman a genna tangval pa pen gari thautui laklou tak a bei ziak a lungkham leh mangbang a om hi dan in gen hi. Transport Department te'n New Year tung ding hita ahihman in damtak leh innkuan kim a kum thak i zat kai theihna ding un accident lak apan kivengbit ahih theihna ding in gari driver te'n gari hek lou a, a passenger te'n hek zaw ta ding in thusuah bawl uhi. Tuni a ding a Emeraldi thutak lakkhawm i simkhawm thei uh hiai teng ahi. Entute leh ngainatu tengteng na vek un.